Уӕлахиз адӕммӕ цӕуы фыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕй. Уыдон цас фидардӕр уой, уыйбӕрц стырдӕр у адӕмы уӕлахиз. Ирон адӕмы уарзондӕр хъӕбул, йӕ фыдӕлты кад ӕмӕ намыс йӕ зӕрдыл даргӕйӕ, царды стыр фӕндӕгтыл ӕхсарджынӕй ӕмӕ хъӕбатырӕй чи фӕцыд, йӕ бӕстӕйы сӕрвӕлтау, йӕ дзыллӕйы амондӕн йӕ зонд ӕмӕ йӕ хъару чи не вгъау кодта, уыцы ӕхсарджын ирон лӕг уыд нӕ разагъды ӕфсадхон, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр, Монголы Адӕмон Республикӕйы хъӕбатыр, ӕфсады инӕлар, номдзыд Плиты Иссӕ. Командующий войсками Краснознаменного Северокавказского военного округа генерал армии Плиев принимает парад в день 20-летия Великой Победы. Плиты Иссӕйы тыххӕй бирӕ ӕрмӕг ис бакӕсын йӕ хӕстон цауты, йӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй. Фӕлӕ мӕн фӕнды абон ӕрымысын йӕ цардвӕндагӕй иуӕй-иу цымыдисаг хабӕрттӕ. Уыдон ын ӕргом кӕнынц йӕ миддуне, ӕвдисынц ирон лӕджы рӕсугъд удысконд. Иссӕ райгуырд дыууын фӕндзӕм ноябры 1900 ӕртыккӕгӕм азы зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы, зӕхкусӕджы хӕдзары. Уыдысты дыууӕ фсымӕры ӕмӕ дыууӕ хойы. Сӕ ныййарджытӕ Алыксандр ӕмӕ Аминӕт сӕ цоты стыр тухӕнтӕгӕнгӕ хъомыл кодтой. Хистӕр лӕппуйы ахуырмӕ арвитын хъӕуы, зӕгъгӕ, уынаффӕтӕ кодтой, фӕлӕ уымӕн хъуыдысты фӕрӕзтӕ. Уӕд Иссӕйы фыд Алыксандр, мӕ цотӕн исты бынтӕ скӕнон, зӕгъгӕ, фурды сӕрты Амырыкмӕ афтыд. Уым, Канадӕйы, шахтӕйы кусгӕйӕ фӕмард ӕмӕ бинонты дарын ӕрынцад ӕвзонг Иссӕйы уӕхсчытыл. Иссӕйы тыххӕй уый фӕстӕ хӕсты булкъон Мурийы фырт фысдзӕн. 1912 азы Дзӕуджыхъӕуы иу хӕрзгӕнӕг скъолайы къӕсӕрыл ӕрбахызт мӕгуыр арӕзтытӕй хъӕуккаг лӕппу. Фондз азы дӕргъы зымӕг-иу ахуыр кодта скъолайы, куы фӕхъарм, уӕд та-иу хъӕздгуытӕм куыста, цӕмӕй йӕ бинонтӕн ӕххуыс кӕна. Стӕй уый фӕстӕ зӕронд Бӕтӕхъомӕ куы ныццыд, уӕд та уым дӕр хъӕууон ӕххуырсты куыста. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу уӕззау куыстӕй нӕ тарсти, ӕнӕзивӕгӕй цыди царды фӕндӕгтыл. Иссӕйӕн ӕнӕуынон уыдысты, мӕгуыр адӕмы тухӕнӕй чи мардта, уыцы адӕм. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ октябры 1917 азы фӕстӕ сфӕнд кодта йӕ цард Сырх Ӕфсадимӕ сбӕттын. Бӕхыл бадынмӕ диссаджы хорз кӕй арӕхсти, уый тыххӕй ӕрвыст ӕрцыд кавалерион скъоламӕ. Фӕстӕдӕр ма Иссӕ ӕфсӕддон лӕджы фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ каст фӕци цалдӕр ӕфсӕддон академийы ӕмӕ уый фӕстӕ сси кавалерион дивизийы командыгӕнӕг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд Иссӕйӕн баргонд ӕрцыд саразын хъазахъхъаг ӕфсӕддонтӕй кавалерион дивизи. Йӕ бирӕ хъӕбатыр хӕстон цауты тыххӕй Иссӕ сси адӕмӕн уарзон ӕмӕ зынаргъ. Фӕстаг азты Иссӕ йӕ дзӕбӕх цардӕмбал Чехойты Екатеринӕимӕ цардысты Ростовы. Цӕмӕй балхӕдта Иссӕ чызгӕн йӕ фыды зӕрдӕ, уый тыххӕй чиныг «Сабельный звон»-ы Дзаттиаты Тотырбег фыста. Ӕртынӕм азты иу сӕрдыгон бон Иссӕ йӕ минӕвӕрттимӕ араст зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуӕй Хъӕдгӕронмӕ Чехойты Дзӕмийы чызг Катяйы курынмӕ. Чызджы фыд уыцы хабарӕн ницы зыдта ӕмӕ ӕнӕнхъӕлуазджыты йӕ дуармӕ куы федта, уӕд тынг смӕсты, фӕстӕмӕ сӕ ӕрвитынмӕ хъавыд, фӕлӕ йын бамбарын кодтой, Иссӕ ӕфсӕддон лӕг кӕй у, ахуыр кӕны Фрунзейы номыл академийы. Тынг ӕнӕвдӕлон у, уымӕ гӕсгӕ фӕтагъд кӕнын хъӕуы чындзӕхсӕвы хабӕрттӕ. Зӕронд Дзӕми уазджытӕн фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ мидӕмӕ загъта, фынг сын ӕрӕвӕрдтой, фынджы уӕлхъус йӕхӕдӕг хистӕрӕн бадтис. Уалынмӕ кӕртӕй ӕрбайхъуыст фӕндыры цагъд. Фӕсивӕды фӕндмӕ гӕсгӕ кафынмӕ рахызтысты Иссӕ ӕмӕ Катя. Иссӕйӕн ӕрдз балӕвар кодта курдиат кафынмӕ. Уӕздан кафты фӕстӕ систа, зӕгъынц, Бӕтӕхъойыхъӕуккаг лӕппу йӕ базыртӕ, ӕрсагъта йӕ къах-къухтӕ ӕмӕ фестад зилгӕ-дымгӕ. Катяйы фыд Зами Иссӕйы куы федта кафгӕйӕ, уыцы хӕрзконд ӕмӕ хӕрзуындӕй, уӕд ницыуал загъта, радта бар чызджы акӕнынӕн. Плиты Алыксандры фырт Иссӕ не хсӕн нал и, фӕлӕ йӕ кад, йӕ цыт цӕргӕйӕ баззадысты ирон адӕмы зӕрдӕты. Хъӕбатыр Иссӕйы номыл ис бирӕ ӕрмӕг. Бирӕ фысджытӕ ӕмӕ поэтты сразӕнгард кодта нӕ номдзыд инӕлары фӕлгонц чингуытӕ, пьесӕтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссынмӕ. Дыууадӕсмӕ дыууиссӕдзӕм азы мӕм Иссӕй мад Аминӕ телефоны фӕдзырдта нӕхимӕ, ӕрбауай-ма мӕм, зӕгъгӕ, ме мбацыдтӕн ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, уыцы сывӕллонмӕ ныууайынмӕ хъавын, мӕ мемӕ рацу, зӕгъгӕ, билет мын райс. Уыцы сывӕллон та Иссӕйы хуыдта, дӕсмӕ дыууиссӕдз азы йыл сыххӕст ис, мӕ ӕртӕ кӕрдзыны скодта, гогыз аргӕвста, Балдон сарӕзта наливкӕ арахъхъимӕ. Ӕмӕ йӕм ацыдыстӕм. Бакойы куыста Къаспийы былгӕрон ӕфсӕддон округӕн командӕгӕнӕг уыди ссӕуӕд. Ме мӕ дыууиссӕдзӕм азы бон ныццыдыстӕм ӕмӕ йӕ баййӕфтам, хӕдзармӕ нӕ ахӕм тымбыл фынджы уӕлхъус бадтис. Ӕмӕ йӕ уӕлӕ уыдис ӕртхутӕгдон, ӕртхутӕгдон та бӕхы сӕфтӕгӕй арӕзт, цӕвиттон хӕсты рӕстӕджы йӕ быны фӕмардис 16 бӕхы. Фӕмард-иу бӕхмӕ йын салдӕттӕн загъта ӕмӕ йын йӕ сӕфтӕг, йӕ иу сӕфтӕг ралкодтой ӕмӕ та йын дзы ӕртхутӕг ууыл цӕфхадыл сарӕзтой. Мӕ уыдонӕй иуыл фыст у, йӕ разы уыд, мӕ ма уӕд тамако дымдта. Йемӕ куы бацыдыстӕм, базонгӕ стӕм, мӕ радзырдта мын йӕ хабар. Ме гъеуӕд уый фӕстӕ куы рыздӕхтӕн нӕхимӕ, уӕд ныффыстон ӕртхутӕгдон. Ӕрыгон нӕу, нӕма дӕр у зӕронд ирон инӕлар. Йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Ӕдзард сӕфтӕгмӕ инӕлар ныккаст, цыма дзы ивгъуыд тохы мыртӕм хъуыста. Кӕсы, ӕмӕ йӕм фӕздӕгӕй васт мыр-мыргӕнгӕйӕ саулохаг бӕх сыстад. Уӕд саулохагыл инӕлар ӕрбадт, йӕ дадзинт хӕстон туг ногӕй схъазыд, цыма уыди хӕстон быдыр йӕ уатмӕ фӕбырсы йе фсӕдтӕн сӕ разӕй. Зӕй нӕ ракалди уӕлвӕзтӕй, уымӕй не нкъуысынц абӕстӕ, уый фӕхон йӕ цӕргӕстӕ Иры инӕлар сау хӕстмӕ нымӕт-дымгӕмӕ спакай, уӕнтыл фестади базыртӕ, уый фӕбырсынц атакӕйы Иры сагсур бӕгъатыртӕ. Размӕ! Размӕ мӕхи мгӕрттӕ хъусынц йе фсӕдтӕ плионӕй, ӕмӕ се лвӕст фӕринк-кӕрдтӕ хурмӕ судзынц сырх пиллонӕй. Ӕваст фӕцӕф и саулох бӕх, ӕваст йӕ саргъы атахт балхонӕг хъӕбатыр. Фӕстаг хатт бӕх йӕ барӕгмӕ фӕкаст, ныууасыдис, ӕрхауд, ныррызт, ныссабыр. Бӕх мын! фӕдзырдта инӕлар. Бӕх тагъд! Ӕмӕ та судзгӕ хӕцӕны фӕтӕхы. Куы фӕци хӕст, ингӕн ӕрцыд уӕд къахт, сӕфтӕг цухӕй дзы баныгӕдтой бӕхы. Ӕрыгон нал, нӕма дӕр у зӕронд ирон инӕлар. Йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Ис цалдӕр кинонывы, йӕхӕдӕг исы ист кӕм ӕрцыд кинопленкӕмӕ. Сси хъӕбатыр Иссӕйы ном йӕ кады зарӕджы. Зарӕг скодтой, йӕхӕдӕг дӕр ма ӕгас куы уыд, уӕд. Стӕй иу нӕ, фӕлӕ цалдӕр зарӕджы. Оман та фидиуӕг ног уац ӕрхаста. Ӕмзӕххон ирон лӕг Плиты Иссӕ. Советон Цӕдисы хъайтары ном райста Нхъарина баст диссаджы ӕхсар. Иралы комӕй дӕр-иу азӕлд номдзыд Иссӕйы зарӕг. Черчесты Георгий йӕ чиныг «Завещание полководца» фыста. Иуахӕмы Иссӕ Ирыстонмӕ ссӕуынмӕ куы хъавыд, уӕд йӕ балцы размӕ телефонӕй сдзырдта Хъӕбӕлоты Билармӕ ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Ӕвӕццӕгӕн, мӕ фӕстаг балц уыдзӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды бакӕсын нӕ ансамбль «Алан»-ы концертмӕ. Черчесты Георгий уӕд куыста культурӕйы министрӕй. Уыцы рӕстӕг ансамбль «Алан» уыдис гастрольты Стъараполы. Фӕлӕ се ппӕт дӕр хъуыддаг куы бамбӕрстой, уӕд бацархайдтой, цӕмӕй ансамбль раздӕха йӕ балцӕй. Ирон театры айхъуысти Аланы концерт. Иссӕ зӕгъынц, театры ложӕйы куы фӕзынд, уӕд ыл залы уӕвджытӕ сӕмбӕлдысты лӕугӕйӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Концерт райдыдта. Иссӕйӕ нӕ ирвӕзт артистты иунӕг змӕлд дӕр. Фӕндыр ӕмӕ долийы цагъдмӕ ӕмӕзмӕлд кодтой йе уӕнгтӕ. Концерты фыццаг хай куы фӕци, уӕд ансамблы артисттӕ рацыдысты сценӕмӕ ӕмӕ ныззарыдысты Плиты хъӕбатыр Иссӕйы зарӕг. Тох ныккодта дӕлӕ Германы сау хӕстӕ. Уӕй, Плиты хъӕбатыр хорз Иссӕ, сахъ хӕстон, Уый сӕрибарыл хӕцӕд нӕ бӕсты сӕрвӕлтау. Исайӕн йӕ цӕстытӕ доны разылдысты, фефсӕрмдзаст. Зарӕг айстой залы уӕвджытӕ дӕр. Иссӕ зарӕгмӕ хъуыста ӕмӕ йӕ цӕссыгтӕ йӕ уадултыл згъордтой. Саг хӕстон, уый сӕрибарыл хӕцӕд, нӕ бӕсты сӕрвӕлтау. Иссӕйӕн, куыд адӕймагӕн стыр аргъ кодтой канд не мзӕххонтӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы, Монголы, Японы, Кубӕйы цӕрджытӕ. Удыхъӕдӕй хуымӕтӕг, уӕздан, дардмӕуынаг, стыр зонды хицау. Ныртӕккӕ интернеты историон цауты фӕдыл адӕймаг ссардзӕн ӕмӕ бакӕсдзӕн алыхуызон ӕрмӕг. Уымӕй иуӕй-иутӕ историон цаутӕ иннӕрдӕм азилынц, зыгъуыммӕ сӕ рафӕлдахынц. Зӕгъӕм, нӕ зындгонд хъӕбатыр Плиты Иссӕйы номыл цъыф калын чи фӕлвары, ахӕмтӕ дӕр ис. Ӕмӕ йын цӕмӕй чъизи кӕнынмӕ хъавынц йӕ ном? 1960 азы Новочеркасскы электровоз аразӕн заводы кусджытӕ сарӕзтой митинг. Ӕргътӕ кӕй фӕбӕрзонддӕр сты ӕмӕ сын сӕ мызтӕ кӕй фӕкъаддӕр кодтой, уый тыххӕй. Мӕскуыйӕ ӕртахтысты Новочеркасскмӕ Кириленко, Микоян ӕмӕ Козлов. Не мзӕххон Иссӕ та уыцы рӕстӕг уыд Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылды ӕфсӕдты командыгӕнӕг. Кириленко Плийы фыртмӕ фӕдзырдта ӕмӕ йын зӕгъы, митингы адӕм коммӕ куы нӕ кӕсой, уӕд бахъӕудзӕн ӕхсын. Иссӕ йын дзуапп радта. Ӕз ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ адӕмы ныхӕй-ныхмӕ нӕ фӕкӕндзынӕн. Уыцы дзуапп Кириленкойы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, уый фӕстӕ Иссӕ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн дард балцы Кубӕмӕ. Новочеркасскы цауты аххосынтӕ сбӕрӕг сты фӕстӕдӕр, фӕлӕ сӕм хъӕбатыр Иссӕ кӕй ницы бар дардта, уый бӕлвырд у. Стӕй ма интернеты бакастӕн Плийы фырттӕм чи зӕгъы мӕхъӕлон у, чи та йӕ цӕцӕйнаг хоны. Ам мӕ фӕнды Иссӕйӕн йӕхи ныхӕстӕй дзуапп раттын. Раздӕрон цы концерты кой кодтон, уый фӕстӕ Иссӕ афтӕ загъта. Зонут, ӕз фидар интернационалист дӕн. Мӕ цард снывонд кодтон адӕмӕн. Уыдоны нацитыл ӕз никуы дих кодтон. Хӕсты цал ӕмӕ цал хатты фӕцӕфтӕн, цас туг мӕ ныккалд ӕмӕ мӕ цас бауагътой кӕйдӕр туг, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕм ирон Плиты тугӕй иу ӕртах дӕр нал баззад. Фӕлӕ Аланы концертмӕ кӕсгӕйӕ мӕхи тыххӕй уромын, фӕнды мӕ сценӕмӕ рагӕпп кӕнын ӕмӕ артисттимӕ къахфындзтӕ ӕрсадзын. Цыфӕнды уа, уӕддӕр мӕ буары алы хайӕ дӕр ӕнкъарын, ирон дӕн ӕз, ирон. Зӕгъын ма хъӕуы, Иссӕ тынг бирӕ уарзта бӕхтӕ. Ӕмӕ зӕгъынц, бирӕ азты фӕстӕ хъӕбатыр инӕлар йе мбӕлттӕн фӕдзӕхсдзӕн. Хъусут, куы амӕлон, ӕмӕ мын цыртдзӕвӕн куы ӕвӕрат, мыййаг, уӕд ӕд бӕх. Ма уӕ ферох уӕд, ӕд бӕх кӕй райгуырдтӕн, уый. 1997 азы Дзӕуджыхъӕуы Терчы был Иссӕйы номыл ӕвӕрд ӕрцыд бӕрзонд цыртдзӕвӕн. Сӕххӕст инӕлары фӕдзӕхст.